Ciao ragazzi, oggi vi voglio spiegare i proverbi italiani. Numero 1. Piove sempre su bagnato, vuol dire a chi è già fortunato capitano sempre le cose positive. Number 1ကတဲ့ဘက်ကတော့ရေများရာမိုးရွာဖြစ်ပါတယ် Numero 2. La madre degli imbecilli sempre incinta, vuol dire nel mondo sarà sempre pieno di stupidi. Number 2ကတော့အုတ်ကြားမြက်ပေါက်ဖြစ်ပါတယ် Numero 3. Quando c'è la salute c'è tutto, vuol dire la salute è la cosa più importante. Number 3ကအာရောဂျန်ပရမန်လာပန်ကျမ်းမာခြင်းသည်လက်တစ်ပါးဖြစ်ပါတယ် Numero 4. Chi dorme non piglia pesce, vuol dire l'ozio non è produttivo. Number 4ကတော့ဆော့ဆော့ထားတဲ့ငှက်အစာပိုရပါတယ် Numero 5. Chi troppo e chi niente, vuol dire la fortuna è distribuita in modo ingiusto. Number 5ကအချို့ကတသက်တာလုံးသုံးမကုန်နိုင်ပေမဲ့အချို့ကထမင်းတစ်နပ်ပင်မမှန်နိုင်တာဖြစ်ပါတယ် Numero 6. Occhio non vede, cuore non duole, vuol dire per non soffrire è meglio non sapere. Number 6ကမတွေ့မမြင်ခြင်းဟာနှလုံးသားခံစားမှုကိုမေ့လျော့စေပါတယ် Grazie a voi, ciao, alla prossima.